Yatay. Wah, naka-snow na si Chelsea. Did you put it on? Daddy will hold. Daw nagkramang tail ko ba? Ha? Sobrang lamig. Hindi, mamaya. Dali lang naman to. Ha? Dali lang. Hindi magana yan. At least dito pa lang, malaman na natin. Ganon mo mayo. May, ganon mo yung paa mo. Yan. Para ma-massage. Tayo nak, kula, tayo nak. Tapos magkaganyan ka pa nito. Oh, grabe hawd ko yung babae ba, no? Huh? Eh, na mumi ang pamumi pa rin, di ba ganun eh. Tutag as at iskido ba. Oh, kusog guys da. See that? Oh? Grabe. See it? Oh, tanaw no? Bilis no? Oh? Grabe. Ikaw siguro balintong ka na diba? Picture yourself.